срочно оңдосақ болбойт. Ертең bu жақтан қонақтар шығып, Өзбекстаннан шығып Ошқа кірсе, бұл жерде порядок наведен. Түшіндім мен, ше. Çalsаң, улан, тоқойда жүрген қошы улан, уу дебей. Ал, тек алып қой. Көтер ал. Так, біз ше. Нар жаққа қойып қой, дөңгелек жаққа қой. Бұражылар. Қандай жақсы па? Жақсы. Командир бар ма? Жекерлік па? Жоқ, келдік. Жүріңіз санда. Keço қақ кетті? Az geldi. Keço айтты білем, өйді порядок нават еткіледі деп че. Далі ошы ойдан тұрады. 15 күн болды, ешіне жасалған жоқ. Қараң, олар бардак мұнаке. Қара. Тетяқты, входты бардак болып тұрады, жүріңіз. Мөлерді айтқан, брусчаткаларды басып татнаға қыл, оңды, мол жерге жанағында горшоктарды қойғыла дедім, алда жасалған жоқ. Мөлерге арча теңіз деділі, алда жасалған жоқ, жүріңіз. Мұна қараң, бардак, ешіңер ашық, не крашенный. Мұна қараң бардакты. Мұна срочно алдыңыз бүгінше. Те командирге айтыңыз. Алдырып тұрып мұнаны бір еметіп, мұна заборды бір необычный оңдап ремонт қылып қойғылачы, жана керамогранитпен мақұл ба? Мұна сокол жағыны қара қылғыла. Мұян қара қылды, үстін бежбей қылып қойғыла. Мұна мұсты алғыла, мақұл ба? Алдыр мұна жақсына қылып арчалардан тегіп қойғыла. Мұна қонақтар келе тұрған жерді. Мақұл ба? Шын қарап қойғыз, командирге айтып қойыңыз. Жақсы. Мұна жерді қаттыра қарашуыз керек. Бұйылчы, кіре береш, гүлдерді егіп, арчаларды егіп, необычный болш керек мұна жерлерчі. Өзбекстаннан кіре береш жақта. Так, мұна контейнерді алдырып қойғыла. Мұна контейнерді алынсын. Ассаламу алейкум. Так, мұна қара. Мұна жақшынаға қыл оңдосым, мұна жердече. Бүгін предписание бергілі, соғын қыл оңдосым. Берек қара, досым, туғаным. Ишқыл ұтады, бұл ишқыл ұтады. Siz nemesizde, navaysızda, hacayım bölük ha? Yok, ake ben bülkülüyüm, keterim hazır. Şu gördünüz mü? Onca tatlı kalı oğunda, neobычный kılı oğundasın. Buna moğunda kızdaniyana. Buna kazirog alınsın, moğunu вообще sonu şikarlı kılı bitpegili, makul bu? Hayatım Özbekistan'dan tuğanlar gelip Karaganda tümeli jarkırap tuş gerek, makul bu? Koyam dayt. Қара мол жерде необычный ол оңдосын. Мұна керамогранит, аликабон, соны қылып, освещенияларды берсін, мақұл ба? Мұна мне сностап жазып қойған, алыш керек біле? Yapmayın isteyеміз de. Алдар келіп, малдар келіп қарастырышқа. Кеткенде жазып. Все, мұны алғыла. Түсіндің бі? Мұны алып, тетігені дизайн код іштеп беріңіз. Освещение берсін. Жарықтандыру. Так, қана біз наборонамыз. Қана. Мұна. Тетігінде алдыр, срочно алдыр. Бұл жақта барда екен, бұл жақта қалыматы, бат-баттан шыпырып тұрыш керек. Бат-баттан су сеіп тұрыш керек. Қарам оны, освещение начар, бақ жоқ, гүл жоқ, везде пусто, қарачы мұнаки. Bir жерде бір бақ жоқ, же бір гүл жоқ. Так, молардағы сыртын оңдойлық. Балдар. Едini git bağız. Ава, едini бит. Ава. Моны алдырғыла. Байшуч, бүгін алдырғыла молар. Түшіндіңіз бі? Алдырып қарама, машинаны қойып тұр. Мояда едini бит қылғыла, жасағыла. Моучы кичи маркетчі. Кеткен бұлар. Кичи маркеттегі қадына группаларының кичилеріне жасалған. Все, болды. Моны алып, өзі здания сонын бол тұрып. Наоборот, вид портит. Қарачы? Мына контейнерді алдырыш керек. Емне олға үй ал? Все, срочно үйді алып, забор татағалы оңдосын. Неме, Байшевич, түшіндіңіз, а? Азамат Қаныбекович, моны. Алдырып, татнағай қылып, забор.
Bir kılıp soğanı libo ememinen peskablok men libo Еврозабор. Так, поем kana. Karamla ki. Doldurum lamaş. Ya. Karam onu uyatılım mı? Kırıç. Onları edini yeme olsun. Makul mu? Onu alıp salgılam onların kıra. Mo temirlerini alıp koyalım. Mo ikan yaşına kayılırken ha. Mo temirlerini algılam, mo temirlerini alıp onu dağı жақшырақ vit berse болады. Makul mu? Жақшырақ vit berse mi onu? Ya. O linyaç. Ay. Ошого чейин да көрмөдүм. Şu boldu, algıla. Onu da alıp koyuş gerek eкен. Map kana bizim map. Karmağın kara uyat ele, Özbekistan'dan konuklar kese mağın karasan, az Moğol'un büt musur görünüyor. Biraz sasıp kettir. Tak, qanday qilamiz bu yerde? Map kana. Ya. Сақтандыққа жетіспей сақтандық. Ya. Сақтандыққа жетіспей жылдызға. Bu срочно bugün bütürgüle qara, men musurdu alıp tazalagıla. Bu как раз mınaki baktı geldi, ma konteyner bunu emetip. Kalmanoviç, sizge tapşırma. Bugün men bütürös dağı, men bütsün, polnusuna musur alınsın dağı, zasıpka qılıp bir qatar parça kep salgıla. Düşündünüz mü? Narsa kirgen kadar. Ава. Шикарный, қымбат арча негилге, қымбат арча. Түшүндүңүз бу? Могу эсин тапкыла да батыраак бүтүрсүн. Шаарын карап туруп айтат, мына кара мына машинелерди. Кана жанагы оборона. Албайсызбы? Алдырасыз. Качан? Bunu aldırasız. Так, моğollarча. Мына Кажиров Касымла эмет. Могуну алгыла. Могунун лестницасыча. Могуна чыгып кетти уже. Мына наркы эместен створунан эмеси мыякты алып койгула кара. Татуар кичинеп салыптыр. Макулбу? Жылдыргыла. Могу предписание бер. Байшевич, түшүндүңүз да? Lütür arasından ötmekten. Madem arsa verirken kalkıyoruz. Мына жака жылдатырганмын, жылдырып, этини бит кылып, сонун кылып, оңдоп коюш керек деп алда уят бул жактанча. Мына конокторуна кара. 100 метрден кийин олар жылыш керекпи? Тетекта экен да? Всё болду. Bu яка особый контроль кылышыбыз керек. Калматович, Байшевич, особый контроль. Bu жактан коноктор келгендечи көрүп алып, айтыш керек да, молодцы ребята деш керек. Молодцы. Мо, кайгына чейин жазып бергенсизби? Я. Сор менен келип көрсөтүп беребиз. Жазып бериңиз, а? Жазып бүгүн бүтүрүңүз. Бүгүн бүт. Мына, вот. Уят эле. Так, могу не болгон здание? Так, могу бүгүн заборун алыш керек, срочно. Алдырдыңыз. Алдырдыңыз. Заборун срочно алдыр бүгүн. Заборун алдыр, тагы нар жактан, наркы соордон тоссун. Мына кумдарды алдыр. Ооба. Катуураак иштебей кач. Жакын эле 500 метрден кийин карачы. Oldu yerler polnus. Жок, мына кара. Алсын полну. Кара, буяк кенен эле жатат, карачы, бардак. Кара, могу ичине эме, Байшевич, карасаңыз ичине. Ол çıldırıp ben bugün. Татнагы бул бул азырчы жакын ортодо бүтпөйт, бир 3 ай. Монучу. Так, тегенин сторуна чейин бияка бир леса кое турган, иштей турган кылдырып полну жылда таптаза, мына туникелерди сонун кылып туруп эмет. Мо туникеничи. Карачы.
Тинекесini de aldırıp koysanız. Жок, тинекени алдыртасың. Эме geçen indi мына сторго чейин ачык эле кылып башка түгөл алып туруп я. Карап көр, анда сыртын батыраак баштасың. Алдырып сал, полный, кум, полный алдырып, ат чөчүнө өтөсүң. Макулбу? Карама. Бу эмне болгон за эме? Я. Баягы күн айтып эле го. Жана биздин эмеби? Бикен будан өттү. Ооба. Ошол жер. Сонун жер экен да бул жер. Так, стоянканы бул бизге өттү уже. Өтөт, арестен чыгарат атабыз. Арестте турак. Арестен чыгарат. Все болды. Мен бүгүн эме начальник управления сүйлөшөм дагы батыраак алып, мына уже аренданы ала бериш керек балдар. 8 гектар. 8 гектар. Жа 4 гектар, 3 гектарын мебельный рынок жылып алгыла. Ооба. Так, андачы могул жерде срочно директор назначать этип уже ишти башташ керек экен. Так, Адилет. Рукав. Кара, акчаны барды ушул жерде экен, кара. Мына эмне болгон контейнер? Ай, чоң. 8'den de çok bıraktım. 8'den boyunca yer bizge ötüş керек dedi. Жок, болду, мен кече сүйлөштүм мен. Бүгүн барып метребиз. Берет, мэрияга өткөзүп беребиз деген. Мэрияга өткөзүп беребиз деген. Так, бул жердечи, Адилет. Сен тезирээк ушул жерге бүгүн эмеге барып сүйлөшөлү дагы, эстетип тургун эле. Начальник управления барып сүйлөшөлү, бул жерде өткөрүп берем деген. Батыраак өткөрүп алып, директор назначить этип, уже ишти башташ керек экен да, прям срочно. Прям срочно. Могу карап, мынанын фасадын оңдош керек, могунун фасадын оңдош керек. До конца единый код болуш керек, единый. Могу өзүчү балдар. Могулар бардыгы, кара. Могулар бардыгы муниципалитет экен, а? Наркыға қарайыншы. Наркыға мен документ күйіп тұрады. Түшүндүм, ушулардычы. Ошону наркы бурчтан баштап, мына бурчтан баштап, до конца алса болду экен, кара. Это вообще необычно, бактыл салса, аллея кылып койсо болот экен, карачы. Кире берип, освещение коюп, я. Аренда алдырганбыз. Арендаға берет. Өтсө бюджетке арендаға. Ооба. Болду, мен муну срочно займыз, кара, мына бардак, карачы. Былтыр карчаларчылар. Былтыр 2 кемиш карчалар. Өттү бардак. Ja, мына алыш керек балдар. Муну бардыгын алып туруп, зелен зона кылып коюш керек, мына жактан тосуш керек. Затем, зачем приграничная зона эметип? Кара. Тияктан баштап, забор кылып туруп эле, кара. Муну до конца баарын алып, мына карачы. Мына. Эки бет освещение берип, өзүнчө аллея кылып койсо болот. Кара, киребериш жак, кошуналар жак. Молар кара дешевый, кара мына. 50 сомдо карча. 50 сом турат да. Кара бардак. Былтыр могу стоянкадан ар жагынчы. Парапетинен бери окшош баарын идин кастет коюп жасап чыкканбыз. Дизайн кодду биз жактан баштаган. Вообще башкача болчу. Анан бул жерде коболор тилип турчу, мунун ар жагына запрет койдуруп. Карам оны. Ар жагын пеши сонор болгон. Бул да стоянкаба. Стоянка. Так, стоянка болсочу. Молардын оңдосун, кара. Так, молардын оңдосун. Могу жергечи сонун кылып туруп, раздвижной ворота койсун могу жерге. Мына көрдүңбү мына лужаны? Могу жерди оңдоп, мына карап, мына раздвижной воротасы болгон экен, только дешевый ворота. Могу эметкиле. Байшевич. Могу жердечи шикарный кылып, бийик кылып, сонун кылып туруп ворота кылсын, раздвижной. Боеп сонун кылып, макулбу? Тетягына чейин, границага чейин оңдосун.
Mına sırtlarındağı aytı oblik berip iştesin mına. Mına qara murdaq ele dişo ele Soyuz mezgilindeki yemede. O üstünde kazirok üstünde mında sonun kılıp parapetini japsın. Jap onu bir необычный kılıp Bu da 8'in jarımmışım. ha 8'in jarım. ha bizdeki mi? Ha все oldu düşündüm. Boldu bunu men düşündüm. İkiye bölünген ortadan çık. Ha все düşündüm. Jana emek lavuz degende üstüne turbay be. Stoyanka. Düşündüm men. Altı demir olmaz. Düşündüm men. Elbet dursun. Zajla. Qanday yaxshi mı? Zajla. Qanday jigitlar yaxshi mı? Sizlar kim? Pogranichnik be? Ya. Qanday yaxshilar o'tinchilar jigitlar? Ishlar yaxshi mı? Вообще bardaq qol bu yoq. Uyatlı вообще. Mon срочно onda olsak bolboydu. Ertaga bu yoqdan qo'noqlar chiqib, O'zbekistondan chiqib boshqa kirsa. Хорошо işleyveringlar. Так, bu yer bölümeni jasapsыңар, ha? Арчаларда бұл тәдегі. Бирок мына арчалардын баарын алгыла. Арчаларды алып голубой ел эккиле, түшүндүңбү? Так. Молар башка жака эккиле дагы, мону кымбат балуу эмеден эгели, макулбу? Ооба. Бу бар дешевый да, 100 сом турат. Мону үстүнө дагы бир чей балдар. Мо частниктер да бардыгы. Ооба. Так, ошону кара, мына үстүнө бир иштөө бериш керек да. Кара, мына үстүнө тияктан баштап могу жерге bir жагына Кыргызстан деп жазып, кош келиңиздер Кыргызстанга деп жазып, оягыны жазып туруп, Ош шаарына, Ордолу Ош шаарыбызга кош келиңиздер деп жазыш керек да. Бұл жерде жеңшіліміз 4 өлі субъект бар. 4 өлі мом бар, 4 өлі ішінеке. Аны өткенде сүйлескенбіз, парапеттер арғандай болчу. Біз былайт кылып, сіз айткандай болчу. Şu çakırgıla şöyle bugün hemen. Baş tanıtmışsınız. Ha, çakırgıla. Karamın şu arçılar kurgap kaldı, mınaki. Moğlar bol boyut vardı içe. Anda bu meçekemen çekende bul durağı. 4 өлі. 4 kişilik gibi. Anda самый богатый kişiler işleydikken de yaptı. Özlerini aytабыз. Былтыр айтылған. Срочно на особый контроль. Так, моны қара. Мына қарама, дешевый арча мынаки. 300 сом тұрады. Өздері еккен шын ач. Жоқ, бұлар барын алсын. Барын алып тұрып, қымбат балу голубой елден егіш керек. Допустим, қара. Мына екі жерге, мына голубой ел, ана можаға жанағындай пальма сияқты бар. Пальма сияқты ұчы. Не деп қояды ле? Абай. Пальма деп қойы. Мұнда емесіменен жанағындай. Ошондан, екі голубой ел через қылып егіш керек. Мақұл ба? Можжевельник пе? Абай. Можжевельник пе мау? Туя бұл, да? Голубой ел егіш керек. Машина, высокий. Мұнда кішінекей егіп қойып olsun. Айтышуыз керек. 1,5-2 метрлік нексін. Мұнда үстіне метішуыз керек. Кече алышты. Я. Туалет жоқты, туалет проблема. Давай туалет құрайлы. Бияқ уже погран зона, а? Бияқча. Өтеміз. А бияқыр нешін оңды олбай қалған? Тротуар бақмақ, обезайдып кеміз. Я. Обезайдып келген мұ, объектіне естетші. Бияқ іштебей тұрады екен, көрдің бі? Бұл жағы іштебей тұрады екен. Жаңағы 8 гектарын емесі де, бет жағы да? Жоқ, соған келмейді. Саға келмейді. Бұл частниктер бі? Жоқ, осақ. 8 гектар өткізіп берші жоқ сөз. Жөл арестесін өтеді қосылы. Түшіндім мен, түшіндім. Так. Так, мояқ бізде еме ғой дейм, Мо 8 гектардың границасы екен, Жоқ, ішкері жақ границасы. Я. Ішкері жақ наралықта. Бізде объект тұрчу. Объект сынос демонтаж болған бар. Анда моны срочно оңды дөйдік пі, не бұл іштебей тұрады? Жеме де бұл еме да, жаңағы? Адам кірбеген үшін жауып тұрады. Нар жағы ходовой болған.
Moğollarda dakans егіш керек андача. Еме. Так, ушу жерге кимди койсом экен, а? Так, кто на контроль возьмет здесь? Мап қалай? А, Мап қалай? мапта рычаг жоқ та. Қане көріңіз. Так. Байшуш, өзіңіз контроль қыласыз. А? Жарай. Өзіңіз контроль. Бұл кішкене азыр уақыт менен уақытсы болып өтті. Азырше 100 000 түп емек ішіңіз керек тұрау. Мұны түшіндіңіз, а? Мұны даканса брусчатка даканса келсін, фасадтары оңдосын, арча даканса келсін. Екпем десе біз өз егебіз. Түшіндіңіз ба? Өз сүйлөшкүлі ақырын. Так, бұл жерде туалеті қаяғында. Осы жергечи мындай жақынырақ жерге общественный мощный қылып, платный қылып туалет қылыш керек та. Ол бұл жаққа асысканы алып шықты да шыңнан жыты. Иә, Асысканын жыты келіп отыр. ошоны айтамын да, туалетті жақана көрелчү. Бұл жерде порядок наведен. Түшіндім менче. Бір вообще золотой дно екен да бұл жерче. Золотой дно екен бұл жерче. Сасып кетіп тұрғы туалет. Қандайсыз? Жақсы па? Сіздің бұл жеке меншік пе туалет? Же аренда ба? А? Үкіметтікі да? Сасып кетіп тұрғы. Сондай жүктелер кендер. Өзінде қош. А? Өзінде қош келді. Уфу. Так, бүгін. Так, жігіттер, бұл жерче золотой дно екен да бұл жерче. Ой, бардак. Ужасно. Хорошо, мана. Полный антисанитария екенді. О, жаңа обменкалар да? Бұл же золотой дно екен, ребята. Алтын шыға тұрған жерді қарауға келіп біз, а? Бюджетші ушылле толтырып қойды, бюджетті че? Ушыл жерле толтырып қойды. Алтын шыға тұрған жерді қарауға етікемізде балдар, а? Бұл жерде кафе, столовой сертификаты қазалшы. Мұнан жақса жоқ. Айда шықтыра қазып, қолдан жатын. Жерлер қазалышқанда. Düşündüm ben jigitler. Байшевич, полнейший бардак. Значит, срочно был бізге өткөрүп берген мэрияга. Только арестен снимать керек болды, а? Все болды. Түшүндүм мен, жүргүлө. Баскала. Айтылган тапшырмалар түшүндүңөр да? Мына арчаларды срочно голубой элегиш керек. Через один, через два жанагындай эмегиш керек. Хабай. Пальма егишибиз керек. Üstünü dizayn emek kılıp жазыш керек, освещать етіп тұрауы, жарықтандыру, маяғына жарықтандыру керек. Мынаны içine срочно, бүгін мен өзім займусь, için порядок қылып туалетін, бұл жердегі благоустройствоны қараш керек екен, için. Туалет вообще ужасный екен. Buna gостиница tuvalet deydi.
О, бардак, қарашы. Бұл тек эмпаның жері де, турабы? Жеке меншік пе? Жекеменшік. Алды муниципальный. Жаңағы обменшіктеді ұшы жаққа көшірсе болады екен да. Я. Лавай көтерсе шығарамыз дегенде. Ассаламалейкум, ажекелер қандайсыңар? Моғын алып қой. Рекламаны алып қойың, ажеке. Мына баклажканы алып қой. Мұны не қылып іштетсе болады берді? Сүйлесіп іштеттеш керек екен да, турабы? Мұны варатасын жауап қойдеш керек, либо... Стоянка қылыш керек. А? Стоянка қылыш керек. Стоянка қылыш керек. Жауап қой ешігін. Бұл жерде жеке меншік пе? Я. Маршруткалар жаққа кіргізген еді. Кіргізіп, гонго іздеп тұргенбіз. Салам алейкум. KFC-ден футболына А. KFC дегендерді филиалдарын кіргізіпші. Бұл жер кімдікі? Жер Жеке меншікті. Жоқ, муниципальный шеп бұл. Муниципальный, о. Біздің жер бе? Прокуратура анықтап, біз şu жерде отырғызғанбыз. Бізге өткен бе? Да. О. Бөліп бар, алғаш бар. Ошоны айыл чарба багытында жер болгон экен бул. Ай. Аны прокуратура сыртқы потерясына септеп, Ай. бизге да ток маалымат алып саташка берет. Маға алып келелеші бұл документтерін көрелі. Бұл жерде оңдош керек екен да балдар. Егер біздің жер болса, ол жер жақшынаға қалып, заборын оңдоп, арчалары тегіп, освещениені қойып, арт жағын бірдеме ішетішіміз керек екен да. Болады. Мұна обменшіктерді алып келсек болады. Обменшіктер место іздеп жүреді, қой қашып. Мұна не olған әмі? частный территория. Я. Частный. ЖС. Үйлердің жері. Оңдотыш керек екен, көрдіңдер ме сырттарын? Так, сырттарын оңдотыш керек, мұншы. Сырттарын оңдотып, бұл жерде емесін қараш керек, освещениені қараш керек, озеленениені қараш керек екен. Так, мап жоқ бізде, мап қайткен мен бесполезно қылбайды да бұларчы. Так. Я. Маршрут бұнда яқымай. Ауа. Так, мұнда қан тоңдайыз. Бізді бұларға айтып көріңіз, болбаса онда өзіңіз керек. Ауа, мұларға айтылы оңдосын, болбаса өзі қылады. Мақұл бұл? Сіз ешті жазбай айтасыз ғой? Жазып отыр? Қана? Кім жазды? Замир аға. Ана жазып. Бізді видео жазып. Блокнот и видео. Онда фасадтың. Қара, же бақ жоқ, же бір гүл жоқ, қара пустойда құп-құр, қара бір қараған кіші жоқ та. Қара, пустой, қара. Мұна Өзбекстаннан кірдің, Өзбекстаннан шықтың, Қырғызстанға кірдің мұна ақуал. Же бір түп бақ жоқ, же бір гүл жоқ, же бір еме жоқ, қара, ештеме жоқ, пустой да, қара. Қандай қылсақ болады бұл жерде? Қарам, бұл жерде бүт қиып бүтіп тұр. Же бақ жоқ, же гүл жоқ. Так, еме. Азамат Қаныбек, сіз таяқтан баштап, осы жерге полный бір дизайн код қылыңызшы. Жарайды. Заборларды оңдоп, гүлдерді тегіп, бақшаларды тегіп, бақтарды тегіп. О, зеленкасынан бері қарам мына. Мына, қара. Мына қарайшы.
Бал не işi бардак мына. Bir palas açalım 2 metre. Ha. 2 metre açalım zilek. Ава. Ава. Жасап берсе эле элине милдеттендирет. Ава. Так, bunu жасап бересиз бе? Так. Качан алып бересиз мага? Проект боюнча алып кирем. Бүгүн эртең алып кирем. Так, Адлет, на контроль возьми, пожалуйста. Сен алчи, на контроль возьми. А то очень много работ, ребятам. Именно ушу граница маселеси сен алчы. Проектти Азаматхан Екшин алып, проектти эметели баштайлык. Бул жерге особый контроль болсак болбойт, балдар. Уят, мыжык, канча коноктор кирет, канча коноктор чыгат Кыргызстанга. И наркы бетиндагы Адлет. Наркы бетиндагы сен мага эстетип койгон жана эме менен, начальник управления сүйлөшөлүк да батыраак өткөрүлүп тягында порядок алып ага жер боюнча макулбу? Валютчиктер насыпты көчүрсө болот му? Бузбай. Билиш керек. Көрөбүз азырча ошону ойлонуп. Шикардын оңдоп. Шикарный кылып оңдоп. Мына нары жакта стоянка турат го, стоянка алып киргиле. Стол окшойт. Я. Стол. Жок, стого деле окшобойт буларчы. Стоянка алсын. Алгыла. Кандай жанагы оборона? Бул жерде тапчы. Эме, Адлет. Тоже на контроль возьми. Түшүндүңбү? Ушу көчөнүн баш жетек сен өзүң аласың. Мону жаптырып койгула, кереги жок. Зачем такая автомойка? Автомойкабы? Жаптырып койгула, уят эмеспи? Же осы жакшынакай кылып кылсын? Вообще приграничный зонага автомойка болобу? Негизинен туура. Кирип келатканда машинасын жууп тазалап анан. Анда оңдосун. Стоянкасы жок экен да. Андай. Стоянкасы машина жууп кайра чыгып. Негизинен Жок, оңдосун деп, эме дизайн код кылып бергиле анда. Рукав, сенчи в особый контроль возьми. Мен иштегенин түшүндүңбү? Архитектор менен иште, мап менен иште. Могуларды алдыр кара. Алдыр, бияка койдурбагыла машинаны, түшүндүңбү? Койдурбагыла, бияка уят эмес, кандай бул? Срочно нары жакта стоянка турат, нары жакта стоянка койсун, койбосун бияка. Макулбу? Эконом блок кана бизде, кара. Эме, Каримович. Кане Каримович? Мына кара. Оны алдырыңыз. Кара мына. Бардак мына кара. Моган кара, мооларды кара. Ичке киргизип түшүндүңүзбү? Кара бардак. Мына кара. Алдыргыла могу бардын. Карачы могу. Так, бүгүн келип порядок кылып кетиңиз, түшүндүңүзбү? Полный келип алып. Могу кара, пока мооларды эметкиле. Эконом блок. Кане Каримович. Кане Каримович? Кане Каримович? Мооларды пока жакшынакай оңдомоюнча келип жаап койгула. Эме менен ким чоң келесизби? Ses менен. Ses менен. Сес менен чоң келгиле дагы караң мына. Могу кара, полный антисанитария кара. Ким окат жетип жерде? Карачы. Порядок наводесин, алдарын оңдосун, мооларын алсын. Эди бир жакшынакай оңдобойбу? Түшүндүңөрбү? Оңдоп туруп, андан кийин ачтыргыла. Башка айла жок. Мына кара, озеленение жок. Мына кондиционер ичкерине койсун, карана бардакты. Так, Азамат Каныбекович. Азамат. Мону көрдүңүзбү витти? көрдүм. Нарында да жок да мындай. Я. Кара оңдогула. Могу чыгып кеткен эмеспи эмеке? Канча? А? Как? Биз съемкасын кылдырабыз, акчатарчы маалымат берет сизге. Давайте. Да, анда киргизгиле дагы единый вид кылып оңдойлу, кара мына. Кара, бир түп бак жок эме. Аламатович, кара, бир түп арча же бир гүл жок, кара. Селенди уперсине Ааба. Так, могу жактарда бир сыра карап койгула. Көрдүңүздөр? Мына второстепенный көчөлөрдө бир сыра карап койгула мына. Кара. Мына могон кара мына. Аркасында ушунча жери бар экен, карачы мына.
Mına ограждениелерди карагыла. Башевич. Түшүндүңүз да? Мына караң, аркасында ушунча жери турат, көчөгө эле качат да булар, көчөгө эле. Мынакей кара, баарды көчөгө чыгып кетишкен. Мына кара. Ограждениени алгыла бүгүн. Полностью алып тазалагыла эки жолду метр. Кара тротуар жок, ноль мынакей. Тети до конца тетаганча кара мынага чөп жыйып коюптур. Конца нак көчөндө молор бүт алынсын, макулбу? Карайбыз. Мол жагында карагыла, көрдүңбү? Тетагында карагыла, полностью карап. Саламу алейкум. Кара мода чыгып кетти, көрдүңбү? Чыккан. Ооба. Карам, тетиңе турат. Линия застройки. Могу вратанды оңдотуш керек мына, кара. Алдырсаңыз. Ооба. Кара, мону оңдотуш керек мына. Кара. Мо жакшынакай врата койсун. Мону алдыргыла. Кара. Кара, шимелер вообще беспорядок, бардак. Олар полный алдыргыла. Эмне үчүн бул коюп алган буяка? Оборона. Я, эмне үчүн буяк коюп алган? Моларды вообще жылсын буяктан, койбосун буякачы. Алыңыз номерин. Моез эме экен. Вулканизация экен. Болбойт буяка вулканизация. Накы ичине кирсин. Как раз эмпанын ичине кирип вулканизация кылып коюш. Сүйлөшөлү. Мынакей. Нар жакта биздин жер турат. Бегире ошол жерде вулканизация алгылама. Полный эч неме калбасын. Түшүндүңөрбү? Мо бир да дөңгөлөк калбасын. Полностью убрать туда. Жана биздин жердин ичине киргизгиле. Татнагыл оңдоп, ошол жерде вулканизация кылсын, дөңгөлөк кылсын, запчас кылсын. Мойка кылсын. Мону алып койгула мону. Ал, тек алып кой. Көтөр ал. Так, бизчи. Нар жака коюп кой, дөңгөлөк жака кой. Так, Адилет. Түшүндүң, а? Всё, полностью. Значит, биз жанагы Дастан. Жанагы жерин документин алып бересиң мага. Жарайт. Ошол жерге могу вулканизацияны, так, бир, экинчи, автомойканы ичине алып кириш керек. Көчөгө койбогула вулканизация. Уят мени, кара. Буякта кошулат турса Өзбекстан. Ошо жана биздин жердин ичине жакшынакай туалет, вулканизация, автомойка, базарчык полный ичине алып кириш керек. Көчөдө эч нерсе турбасын. Түшүндүңөрбү? Я, бул дагы экен, вулканизация экен, алдыргыла, кереги жок, бардагын, кара. Lan pol aldık da. Ооба. Kandan ne cıldık Алсын, алсын. Вообще автомойка болбосун буякта. Моларын алдыргыла. Сону кыл, магазин кылсын бул жерге. Мо маселе жок. Жасасын магазин. Я. Мына моларды оңдосун, кара. Арендасын отургузайлы төлөйт. Tölöt duruş gerek azı kaçıp duruyor eкен. Все, эме сууларын үзүп кеткиле, буну айт тапшырманы бер балдарга. Суу, свет үзүп кетсин. Анан кийин сүйлөшөбүз бар мененчи. Бирок муну карашыбыз керек да. Ушу автомойкаларды нар жак ичке киргизбейликпи? Буяка сону кылып магазин курсун, же болбосо бир двухэтажный кылып бир офис курсун. Обменка курсу мына кара, как раз прекрасно обменка керек. Курсу мына эки этаж, мояка обменка курсу, мояка обменка курсу, айткыла, магазин курсун. Тауайт молар барын жабылсын, уяты. Либо автомойка жанагы ичине киргизиш керек. Так, Адилет. Сен каждый день вечером после работы сюда будешь ездить. Түшүндүңбү? Так, балдар менен байшасын эме, ким? Оборона. Көрдүңүзбү аны? Күндө жумуштан кийин бизге основной напылып отурган ушу көчө, кайсы көчө бул? Достук. Достук и Касымбеков, Ошо эки көчөнү катуураак карайсыңар. Макул, мына автомойканы жапкыла. Муну алдырыңыз, мына машиналарды көрдүңүзбү?
Мына қарач. Қандай соңғы жазым. Ондай болса дело другое, қара. Ничего не скажешь. Белый зависть только че. Только молларын алсын, қара. Мына. О, тандырын алсын маяқтан че. Арт жағына қойсын. Қара ұят мына. Ha. Aldırıp oldu. Naca arkasından kılsın. Cevsi içinden kılsın. Ava. Ava. Buna kara. Ha. Ha. Onu kara вообще uyat deyim. Aldırgılar onu. Düşündün mü? Onu. Жарайчы. Bunu polunu aldırgılar. Ha, o çıkıp ketken turbayı ya. Mo çıkıp kettir de. Buna Kazirog'un ha? Buna Kazirog'un aldırgıla bir deli. Duvaldan da şey bu. Ha? Duvaldan beri. Ova. Fasatına tibegile buna Kazirog'un aldırgıla. Makul ba? Baş uç. Kazirog'un aldırgıla. Kakras. Kaldırgamız çip etkenleri olacak. Bu videosu kazırırsın. Daha girişi mümkün. Yok. Buzbayla koyulaşçı. Fasat duruyorsun. Просто tur malmak verir. Bu ne tahta bazar. Cavullar mı onda? Capsın. Ova. O naca Kokun Bey. Bravo. Kursun, magazin kursun. Adminka kursun, stalovoy kursun, restoran kursun da çıkıp tamaktan açat. Düşündüңөр mü? Onda karakla. Evet, tatlı hoş gerekti. Zilyon zonu hoş gerekti. Avam oldu ha. O mi olgun mu? Can vurmadı da. Ha, mo Kazirog'un alınat var ha. Bir diye bit. Bunda kılıp belki siz aytkan taxta bazar şuna vursa bulup da. Bunda kılıp. Nar taxta bazar dötmez. He. Şuna alıp kurup. Yok, bazar bulboyt bu yaka. Bazar bulup bunda kurup da. Ova magazin kursun, mesele yok. Magazin kursun. Mo uçu. Ha. Kulağı da geçe eski eski. Ha. Tak, mo kaşaça. Bunu da alın. Ha. Вообще, көшеге шығып алып тұр. Ya, астында бұл жағы, қара мұны. Тәйте қачайым. Ажағына осайлы. Ну, şu ақыра ақыл алдын ұстайын қылыш керек да, бұл жаққа қойы өрсі машинесін. Обязательно біздің жерге алыш керек пе? Мериян жерін. Так, мороженое алу өле қойғылайчы. Ha? O, morozni algıla, onu da alıp koygıla. Tak. Biz ötkönü bir yağını çeyin, baskan emez bile başlıyor. Baskan mı? Ya, yok, narkvetine getip kalgamız. Ha, o, onu al. Karama, yok, çıkıp alttım lan, kırık. Gözler alsat bunu. Ha, жазылып тұрсын осы, а? Жазылып. Бұлар дакан сакет ет. Все отлично. Ушеден баштап дакан сакет өзі. Жағы дакан сакет өзі. Все. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдте ушмен аяктайлык, а? Нар жака барганда кеч болуп калат, тем более погода суук өтүп калат. Так, могу жер Жарык Башуч, сизге сонымен қалмады, сизге Азамат Қанбек, сизге Мұрбек Сүйінбаев, сизге мынау біздің көчө, достық көчө. Бұл самый біздің о шарын күзгүсү да. О шарының күзгүсү. Азмо эки бетте особый контроль алып туруп, машине шыгыл оңдошубуз керек, современный оңдошубуз керек. Современный фасадтарын оңдоп, освещенияларын коюп, бактарды тигип, гүлдөрдү тигип, түшүнүңөрбү? Буякта кызыл саат чыгып кеткенин баарын жылдыргыла. Эки бетиндеги жылдыргыла. Так, тети автомөкөлөрдүн баарын алып мына жака киргизгиле. Мен өзім бүгін жана 8 гектар боюнча өзім иштейм. Ал жерде арестелен снимать етсе болды да, туурабы? Ал мен өзім иштейм.
ГКМБ менен өзүм иштеп туруп документтер тактайм боло турган болсо өткөрүп алабыз. Сразу ошол жерге сонун кылып современный кылып базар кылышыбыз керек, муниципальный. И туалет кылышыбыз керек биринчи. Азыр бизде основной туалет экен да, карачы. Коноктор кирип эле нарда кетти, кирсең ичи сасып атат. Ушул жактан көбүрөөк карашыбыз керек. Сиз лично контроль кыласыз. Так, оборона. Сиз, пожалуйста, күндө кечинде келип баарын көрүп кеттиңиз. Вообще машина турбасын. Түшүндүңүзбү? Машина турбасын. Ушул эки бетине особый контроль. Бүгүн балдарды экиге бөлөсө, бир группа ушул жерге келсин, эки группа нар жака. Нариманга. Ошол жерде каттуураак карашыбыз керек. Ошо азыркы айтылган тапшырмалардын баарын жазып алдыңар да. К исполнению, ребята. Келип эле мындай эле өзүбүз реклама кылган жокпуз. Көбүрөөк эметишибиз керек, макулбу? Анан эмеге Азамат Канович, мага кайтып турсаңыз, единственный мына биздечи ушул жерде бир мындай кош келдиңиздердеги бир необычный кылып оңдосо болбойбу? Предложение бар. Жазап чыгабы? Карагылачы. Ооба, мына кара. Мына карачы, ушуну бир мындай жүдөп турат да, кара мындай. Оштун символундай эле бир. Ооба, бир мына необычный кылып жасаш керек да, кара. Буяктан коноктор киргенде бир айтыш керек да, мынакей ош сары өзгөрүп атат, Кыргызстаныбыз өзгөрүп атат деген деп өзбек туугандарыбыз айтыш керек да, бизге азамат депчи. Сону болот. Давайте, ушуну сиз на особый контроль возьмите, несколько вариантов бериңиз мага, ушул жерди бүтүрөлү анда. Ушул жерде основной ишти эмеде, жумушту ушул жерде жасайлык. Ребята, еще раз, мынау көчөчү биздечи өтө биздин күзгүбүз да. Мону бүтүрбөсөк иш болбойт биздечи. Эң бизде даже Наримандан, Мамыровадан, тети Көкүмбийден, ал жактан өзүздүкүлөр, биздикилерчи. Өзүдүн жарандар, ама жактан коноктор кирет. Канча деген конок кирип, канча деген конок чыгат. Мо жаркылдап турса керек болсо күзгү коюп салыш керек. Күзгүлөрдү коюп, освещениелерди коюп, необычный болуш керек да, проспект болуп калыш керек. Түшүндүңүзбү? Мой эки бетине мояктан баштап чыгарам, жүдөп какап турбайбы? Ушул жер до конца керек болсо дополнительно дагы бир прожектор коюп коюш керек. Бияк каратыпчы. Тротуарды берип туруп, эмени освещение бияк каратып берип коюш керек да, мондай кылыпчы. Эки тарабын алып. Эки тарабын тең. Ледтерден берип. Ооба. Лед экрандардан бериш керек. Түшүндүңөрбү? Ушу каттуураак иштегиле. Абдулайыч кана батанда. Амин. Сиз баштан команда менен шаарыбыздын дарбазасы ажайып келген коноктор, меймандар суктанган шаарыбыздын кооз бөлүгүнө айланган насип этсин. Амин. Көрүп алып ынтымак болот. Амин. Рахмат.